Washo umbukela umkenenezo endlebeni zakho nokungumkenenezo oyibi kalokuqala kohlelo lakho oluyingqayizivele ekhaya jikelele. Ngiyazi ke kwabaningi iqheleka ihlathi kumnandi namhlanje phelile inyanga, kodwa ngibabekile omalume esangweni betransport sebelinde imali yabo basafuna incazelo. Mbukele ke thina siyikhaya jikelele breakfast show sesifikile ekuseni njengamanje. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba noMadlunguthi. It's Friday today. Pink Friday. Wayengachongo uba uthi sifike qathatha. Sizimatsatsa. Sizimatsatsa. Futhi yabona nje imali sithi igwijo kwaye nemali iphumile, kusabunuka mali apha ndanobuya yiva na. Hayi, ndayiva sana, ndayiva. Nditshilo igwijo, selusazi into yokuba sifika ngasigalelekile singumthombo wolwazi i-ekhaya jikelele. Qiniseka kaloku mbukeli into yokubana awugqusha ugqusha lazi siyatsho isiXhosa into yokubana yena kaloku umbona umnandi ngokuchubelana, ngoko ke awukwazi ukuthi zava uzibukelela inkqubo emnandi kangaka uwedwa. Qiniseka kaloku into yokubana uyabaxelela oomakhelwane, baxelele obanye oomakhelwane. Maziqhume inqawe livume icamagu. Ndim lo ukholosa kalubisi uMadlongothi Nonkanyezi. Mamtshali, izithini eziphala phambili? Mbukeli, asibheke eyihamba phambili kuleli hora. Khawushayela walk. Yebo girl. Linyukile inani labantu ababhubhe ngethuba lezikhulukhula eNanda kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ibonakala ikhungethwe yingqinamba ingqungquthela yophiko lwentsha ye-ANC ezobanjelwa eNasrec eGoli kule mpelasonto. This is the greatest move they've made. I'm very happy that Kaizer Motaung has actually came up with this kind of decision. Owayesakuba ngumdlali weBafana Bafana neKaizer Chiefs uLinda Buthelezi uthi uyasixhasa isigqibo samakhosi sokuqeqesha umqeqeshi uMolefi Ntseki. Anindihoyi na! Sabelani niyamenya, mamelani niyabizwa. Bekuya kuthetha abanaka kade zenife. Beniya kubizwa ngubani na zenisabele. Bekuya kubonga bani na zenimamele. Ikhwelo lityala kaloku mzwako wethu. Niyamenywa niyakhwetywa. Ngezandla zinobubela zindembelele. Kwisitwayizane ekhaya. Nibizwa nonke jikelele. Isikhwebu sambona kaloku simnandi ngwexubelana. Nibiziwe ekhaya nasabela, ngoku ke masirhabule kufince kuvimba wethu. Lifikelele kwisixhenxe inani eliqinisekisiweyo labantu abasutywe kukufa kwiimvula ezimandla ezikhatshwa sisivuthevuthe somoya KwaZulu-Natal kule iveki. Abahlali basabala ilahleko emva kokuba izindlu nezinto zabo ziye zatshabalala. Iindlela, iintambo zombane kuquka nezikolo nazo zifumene umonakalo. Izidumbu ezitholakale echwebeni kuthiwa kungenzeka kube abantu abamuke eCato Crest eMayville. Amaphoyisa kanye nabezimo eziphuthumayo bebekule ndawo. Kunokwesaba ukuthi kungase kube khona abanye abatholakalayo njengoba ukufunwa kwabalahlekile kusaqhubeka. Uhulumeni uthi bangaphezu kwa-150 abantu abasale bengenamakhaya eThekwini, njengoba kunabantu abangu-500 abathintekile. Imizi engu-70 ibibhidlikile yaphela eThekwini, kwathi engaphezu kwekhulu yalimala yacekeleka phansi. Singaqinisekisa nje ukuthi kunemizimba emibili etholakele lapha endaweni yaseBayhead. Bayakholelwa ekutheni lemizimba ingaba abantu abamukile ngesikhathi kunezikhukhula ngolesibili. Izakhamizi zaseFolweni eningizimu yeTheku zithi zilahlekelwe yikho konke ngenkathi amanzi ekhukhula imizi. uPhilani Mthembu obekhathazekile uthi ulahlekelwe yikho konke. Lona osedla umhlalaphansi uthi kuzoba nzima ukwakha kabusha impilo yakhe. Ngizizwa ngiphatheka kabuhlungu kakhulu ngoba nokusebenza ngisasebenzi. Uma sengizoqala phansi ngithi ngithenga lempahla, angisenawo amandla. Awasekho amandla ukuthi ngingakwazi ukuphumelela. Inhliziyo yami ngiyibona ibuhlungu kakhulu. Izakhamizi zithi bezikhathazekile zibuka amanzi omhosha oseduze nemizi yabo ungena endlini. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Ihlali eNasrec eGoli ingqungquthela yokukhetha ubuholi kuzwelonke yophiko lwentsha lwe-ANC. Kwinkomfa ethe yaqhutywa nonondaba eNasrec kuvakaliswe amalungu ekomiti eza kujongana nonyulo. The following members to serve as the electoral committee to assist in facilitating election process for the 26th National Congress. Comrade Thandi Tobias, the convener, Jomo Nyambi, deputy convener, Comrade Nikiwe Num, still on her way to the venue, Comrade Donald Selamolela, the facilitator, Comrade Andrew Dipela, former DP, Comrade Andrew Dipela is our former DP, Comrade Seiso Mohai, and Comrade Mandla Moropa as the secretary. Kukwashukuxwe nangomba wokuphicothwa kweencwadi kwiingingqi malunga nalo mbutho nokubhaliswa okubonakala kusilela kweli qela, nalapho abo bajongene noku bethe kuyajongwana noko. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela onke amalungu emanyano ye-Southern African Customs ukuba akhuthaze ukuxhamla kwemihlambi eyahlukeneyo kwezoqoqosho yaye anyuse izinga lorhwebo kumazwe ngamazwe Afrika. Umele namashishini orhwebo nokunyusa komgangatho weziseko zophuhliso kulamazwe angezantsi kwilizwekazi iAfrika. ISACU ibandakanya amalungu amahlanu eSwatini, eBotswana, eLesotho, eNamibia kunye nalapha eMzantsi Afrika. uRamaphosa ke bekwingqungquthela yaseburhulumenteni neentloko zeSACU eSwatini. Lihlatyiwe ikhwelo kumalungu e-SACU ukuba abe inyanda enye eliqilima ukuze nenguqu kummandla wamazwe angezantsi we-Afrika. We are well positioned, Your Majesty, Heads of State and Government, to use our collective revenues to support industrial capacity and infrastructure development within the SACU Union. We cannot be content that Africa's share in global trade is a mere 3%. Umongameli Ramaphosa uthe kukhulu okusengenziwa ukunyusela amazwe akummandla ongezantsi welizwekazi iAfrika kwinqanaba eliphezulu lophuhliso. Unabe wathi ingqungquthela yalonyaka kuye kwadingeka inikeze ingqwalasela ekuqinisekiseni ukubandakanyeka kwemihlambi eyahlukeneyo ukuqhubela phambili ufunquko kuqoqosho lwamalungu e-SACU, unxibelelwano ngorhwebo nomanyano. We should prioritize economic infrastructure. uRamaphosa uphinde wabandakanya imiphumela yokungaboni ngasonye okuphakathi kweRussia neUkraine. Just as countries were beginning to recover in the aftermath of COVID-19, the global economy was further and has been further weakened by the Russia-Ukraine conflict. uRamaphosa ukhatshwa ngumphathiswa wezorhwebo noshishino, umphathiswa wezolimo, inguqu yezomhlaba nophuhliso lwasezilalini, umphathiswa wezezimali nomkomishinala waseSARS. I-DA isinxuse umvikeli omphakathi ukuba aphenye izinsolo zokuthi iphini likamengameli wezwe uPaul Mashatile liphila impilo yobukhazikhazi emizini eyamaniswa nabahlomla ngamathenda akhishwa uhulumeni. Phezu kwalokhu ifuna kuphenywe nonobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula malungana nokuthi wabolekwa imali eyi-3 zamarandi ukuthenga isithabathaba somuzi kwezinye zezindawo okuhlala kuzo omacaphuna kusale eGoli. Bobabili-ke uMashatile noMbalula bayayiphika lezi zinsolo. Umbutho we-DA umangalele uMashatile noMbalula kwiofisi yomkhuseli woluntu, kwaye lo mbutho uthi ezi zityholo zijongene nezinkokheli zinobuzaza. When a senior government leader and the deputy president of the country is at the center of allegations that involve people who are doing business with the state, it poses a potential conflict of interest. It exposes a potential contravention of the Executive Members Ethics Act. I-DA ikwafuna ukuba umkhuseli woluntu aqwalasele onke amaqithiqithi azuzwe nguMashatile sukela wangena kurhulumente. On your secondary question regarding pursuing a parliamentary process in terms of the executive, the members' ethics, I think that is a channel that is in the pipeline. We are not ruling it out. It is a channel that is in the pipeline. We are also in the background looking at the history and the record of disclosures by Mr. Mashatile. UMbalula naye ujongene nezityholo zokufumana imboleko-mali yokuthenga indlu eRhawutini. Kuvele kumaxwebhu enkundla ukuba le mali yayisuka kumlingani wesakuba yi-COO ye-National Lotteries Commission. When you have this kind of instance where funds somehow find a back channel into the pockets of politicians, we are compromising the very needy South Africans who, if they get allocated those funds, they'll make a difference in their lives. UMbalula noMashatile bazikhabile ezi zityholo abatyatyekwa zona besithi bamsulwa. Kwiindaba ze-SABC, ndinguBulelani Philip eKapa. Ityala ngakwabo babesakuba ngamagosa phezulu eTransnet, uBrian Molefe noAnoj Singh nabatyholwa nabo lehlehlisiwe umhla wama-28 ngoSeptemba. Abatyholwa bajongene nezityholo zobuqhophololo, urhwaphilizo nokuphula umgaqo lokulawula kwenkcitho karhulumente kunye nonaniselwano ngemali. Igunya bantu lezotshutshiso lithi nanjengoko lihlehliselwe umhla wama-28 ngoSeptemba elityala, ngahle ngalo mhla kumiselwe usuku lokuba elityala liye kwinkundla ephakamileyo ukuba ayikho eminye imiba engahle ilibazise elityala kwakhona. Kodwa omnye wabatyholwa obesakuba ngumlawuli oyintloko weTransnet uSiyabonga Gama uza kubuyela enkundleni ngomhla wesi-3 ngo-August eyokufaka isicelo sokuba kunyenyiswe imiqathango yebail yakhe. Umlawuli jikelele wenkampani Trillian uDaniel Roy uza kubuyela enkundleni ngomhla we-18 kule nyanga izayo kaJulayi ukuva ngeziphumo zesicelo sakhe sokuba kunyenyiswe imiqathango yebail. The main one for all the accused is the 28th of September, like you've rightly stated. This is for possibly, it's possibly coming back to court and possibly setting a high court date if there aren't any more delays that are brought through requiring further particulars and. The next is a postponement by one of the accused, Siyabonga Gama, which is the 3rd of August. This pertains to a application for possible relaxation of his bail conditions. He might want to travel. Umbutho we-OUTA umemelela ukuba nayiphina imiba edala ulibaziseko kwelityala isonjululwe ngokukhawuleza ukuze liqalise ityala. This is one of the few cases that involve state capture that happened at Transnet that involve allegedly 405 million. We hope today that case will be fast-tracked so that it sets a good precedence for all the people who have been involved in state capture cases. Abatyholwa bajongene namatyala aquka ubuqhophololo, urhwaphilizo, unaniselwano ngemali nokophula umgaqo wephima malunga nesivumelwano esixabisa imali efikelela kwi-405 million rand. Kubulawa ngesihluku owesifazane oneminyaka engama-70 ubudala e-Aliwal North e-Eastern Cape. Kukholakala ukuthi isisulu sibulawe umzukulu waso oneminyaka engama-30 ubudala oyisigqila sezidakamizwa. Umphakathi-ke kule ndawo ufuna abomthetho baqinise isandla ukulwa nokusetshenziswa kwezidakamizwa. Esinye isiganeko sokubulawa kowasetyhini, usapho lwexhoba lumemelela agwetywe sona sigwebo siqatha umrhanelwa. Lukwathi ludidekile ukuba ingaba yintoni kanye ekhokhelele kwesi sehlo semanyukunyezi. The body, I tried to check, I don't know whether the titties were there, the eyes were sitting, everything was stuck. I even didn't see the face. His grandmother was naked. Ukanti umtyholwa ubanjiwe kwaye ujongene netyala lokubulala. Kona ukuthi kubulawa umuntu omkhulu kangaka unama-70 eminyaka ekwabulawa ngumzukulwane wakhe lo ebomondla emkhathalela apha ekhaya. Loo nto ixela ukuthi umntwana lo ngokwalapha kuye emzimbeni ebengaphili kuye. Esi sehlo sikwabeke esithatheni umba wolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kunye nokusetyenziswa kweziyobisi ngamandla ephondweni. Ebezi-abuser ii-drugs, but ebengaphili kakuhle, engaphilisi umakhulu kakuhle, ebengaphilisi umakhulu kakuhle for a long time. But sizamile, sizama nomakhulu ezama ukwenzela esi sizukulu sakhe silunge, but umntana ngumntana, anomkhethela indlela ukuba akayiphili. Umrhanelwa uza kuvela kwinkundla kamantyi kungekudala. Kukwatyalwe oonontlalontle ukuzokunikezela intuthuzelo ngokwasemphefumlweni kolu sapho. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC e-Aliwal North. Mbukeli, asisiqunga seyitolo, sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikubingelele, sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Kanti uma ngabe singena ezindabeni zezemidlalo, ibonakala ikhungethwe yingqinamba, noma ke odabeni oluphambili besilibikile sithe ibonakala ikhungethwe ziyingqinamba ingqungquthela yophiko lwentshelo ANC ezobanjelwe eNasrec eGoli kule mpelasonto. Kanti-ke kwezemidlalo, owabe eyibamba esiswini eqenjini lesizwe iBafana Bafana kanye neKaizer Chiefs uLinda Buthelezi uthi usaseka ngokugcwele isinqumo sokuqokwa kukaMolifi Ntseki njengomqeqeshi omusha wamakhosi. UButhelezi uthi uNtseki unolwazi olufanele lokuhola leli qembu elibalwa namakhulu ebholeni laseNingizimu Afrika. Ntseki loneminyaka lengama-53 ungena esikhundleni semceceshi Atazwane ngekuphazama kweliso. Lo mceceshi wokudzabuka eFree State waba yingxenye yenhloko yelitsimba lebaceceshi kanye nekuthuthukiswa kwabadlali abancane baleli cembu ngenyanga yeNkwenkweti 2021. Lokhu kuta ngemva kokuthi-ke libhantshi ligcwale umoya ecenjini lesive. Ntseki-ke akasike aceceshe licembu lelidlala ebholeni lelikhokhelwako, kepha uceceshile emacenjini esive lamanyenti ebafana labancane. This is the greatest move they've made. I'm very happy that Kaizer Motaung has actually came up with this kind of decision. Ntseki has been with the kids, the youth in particular, a teacher by profession. That means this person has got knowledge as far as kids are concerned, and sports in particular. He has done so well. He has been appointed for the national team, and that shows that this person has an ability that he can coach. Coaching Kaizer Chiefs, it has always been a hot seat. If you go there, you obviously have a strong mind, a strong responsibility that you need to take. And I'm glad because Ntseki has the support with that team. Kanti-ke nemhlatilo usebentela umsakato we-SABC uvumelana naButhelezi. Uthi imidlalo yekuqala ngiyo-ke letowenta abantu babone ukuthi uphetheni lo mceceshi. Needs to be given a chance, but I know Chiefs fans are getting a little bit frustrated. No trophies in 8 years, so it's been a long time coming, and he has to produce. There's no doubt he's got to produce quickly, because if he doesn't, the fans are really going to get on his back. He's obviously worked with Arthur, he's worked with Dylan Shepherd, so he knows them well. So let's give him a chance and see how he does. But if results are not forthcoming early, it's going to be tough. Kutomele Ntseki abe nesibindi sokumelana nebalandzeli baleli cembu. South African football needs Chiefs to be strong. I think we need a strong Chiefs to compete with the Pirates and the Sundowns. And to have seen what we've seen in the last few years is not acceptable as far as Chiefs fans and people are concerned. So I just hope that it's the right appointment, but no doubt the results will tell us. Balandzeli belibhola letinyawo nabo ke bavete imivo yabo. First of all, I'm not a Khosi fan, but I think it's a good move for Kaizer Chiefs. We have seen Arthur Zwane was in doing great. For me, Molefi Ntseki, I don't think he's the right coach, because the whole time he's been there on the background watching everything. Molefi Ntseki, when I'm checking his track record, he was not so popular. And I don't know whether he'll take Chiefs to the highest level at the present moment. I think he's not the fit coach to coach Kaizer Chiefs due to the past he had with Bafana Bafana. Zwane na Dillon Sheppard sebatosebenzisana naNtseki. Leli cembu ke selitibophelele ukuthi litomeseka lo mceceshi wabo lomusha kulolu hambo lwakhe lokubayisa empumelelweni. Ebholeni lombhoxo amabhokobhoko amancane abehlele ukuyibamba ziqine uma esebhekene neqembu lase-Italy emdlalweni wesibili weqoqo u-C emqhudelwaneni wendebe yomhlaba yabaneminyaka engaphansi kwengama-20 ubudala ePaarl. Kepha-ke lo mdlalo ubulukhuni kwazise phela kuyiwe ekhefini iqembu lakuleli liza ngemuva ngamaphuzu ayi-14 eqandeni. Nicolas Gasparini with the throw, and Italy getting some strong forward momentum through them all. And penalty try is the call from the referee. South Africa under early pressure. He couldn't see the ball at the bottom of that pile. Italy powering ahead with their maul, and Federico Pisani breaking away from the maul and just unable to stretch. But try scored. The follow-up is good from Nicola Gasparini. That's once. One stop called by the referee as the junior Springboks get their rumble on. That's a green player that's down. With Juan Els now having to break away from the advancing wall. Tackle made by Brisichella. And Khan for Letebele. That is infinitely better from South Africa. Katlego Letebele getting his second try of the tournament, South Africa's vice captain. Uthotho lwe-World Rally Championships luye eLake Naivasha eGreat Rift Valley kumbindi weKenya kule mpelaveki iphelileyo. ISafari Rally ngumboniso owahlukileyo otsala amawaka ababukeli ecaleni kweendlela ezinzima nezikude. Iimoto zakwaToyota Gazoo zenze ezibukwayo kwiSafari Rally kwaye uSimon Beck weendaba ze-SABC uye wahamba wayokubona lo mdyarho wemoto uphucukileyo kweyona ndawo inzima. Umsindo wetimoto njengoba ke umshayeli alungiselela ukudumisa le moto letongenela umjako lomatima ku-World Rugby Championship eKenya. Kudzingeka kutinikela nemalungiselelo lasetulu ukuthi ke letimoto tibe khona titokhona kucudzelana kule timo letimatima. Litsimba lelitinikele lakha ligaraji kanye ke netintfo tekunaka letimoto letisecophelweni lelisetulu lokutocinisekisa ukuthi ke tonke letimoto ke tiyakhona kucudzelana kulamalanga lamathathu latako. Leli tsimba ke liholwa nguJari Matti Latvia bekudzabuka eFinland. Ngetikhatsi takhe ke bangumshayeli lowatiwako. We are around 100 people. You imagine quite a big number of people which you have to do the logistics. You have the rally cars are coming with the air freight. Some of the team logistics are coming with the sea containers. So having everything in one place all at the same time, you know, takes some efforts. IKenya Safari Rally seyineminyaka lengama-18 ibonwa njengemjaho lomatima kakhulu. Bomkantshubovu ke batendela emagama kulomjaho kufaka ekhatsi Juha Kakumeni. It's a challenge anyway, because one little mistake, hit the stone too hard or something, if you don't concentrate, it's gone. So you have to concentrate 100% and be sure that everything works. And take it a little bit easier if you don't feel comfortable. This is special rally. Some of the European rallies, they are straightforward from the first stage to the last one, flat out. But this one you still have to keep your eyes open and a little bit think about it. Letimoto temjaho tibanga umsindo ngathi yindiza. Well, I'm going to attempt to talk over the drone of this incredibly powerful engine that these cars have. Just show you what it's like, ripping up the dust, ripping through the landscape. As you can see here it comes command. Just can't take your eyes off it. And off it goes. And then you have to put your scarves up because the dust that it creates is incredible. Lo mjaho ke uhanjelwa abantu ke labaningi bekuchamuka tinhlaka tonke taseKenya. Kuba lilanga lapho ke wonke umuntu lalilangatelelako. Latvala ke lohola litsimba leToyota Gazoo uthi ke kulithuba lelikahle lekubona ukuthi ke timoto takhe letine tisesimeni lesinjani. It's amazing scenery, good number of people, a lot of people on the spectating. It's an adventure, it's a tough challenge for the drivers. But it's a good challenge. I think it's a great rally in the championship. Kubukeka lo mjaho kuvame ukushiya ubambe wangaphansi ngoba ke letimoto tenta tintfo letingakavami lokufaka kuhamba emoyeni. Na indlu yale moto ubona ngelithuli nje liyilandzela. This stage here is called the Sleeping Warrior stage. It's because it's named after a mountain that looks like a sleeping Maasai warrior. The cars of the WRC are waking up all the warriors in the vicinity. Nebashayeli nabo bayathi ke usilabahambela lo mjaho bayawujabulela. I have never seen so much people anywhere watching the rally cars on the side of the road. There are so much people that I haven't seen it anywhere, so for sure the people are following here a lot. For sure that was kind of never ever like experienced this kind of so many fans on the road, and of course like not on the stage so much, but the low section there's so many people, the fans, so that was amazing. Icembu leToyota Gazoo ligcinike liwuphumelela kito tonke letindzawo letine kulomjaho. Lokuboneka Sebastien Ogi waseFrance awuphumelela lomjaho. Ukanti xa sijonga kumdlalo weqakamba i-Ashes kwelase-United Kingdom, umdlalo othe waphazamiseka weqela lase-Australia neNgilane kutshanje uqhubekile phezolo. INgilane ke ibhukuzo elithulini kumdlalo wokuqala liqela le-Australia ngamanqaku 416, 416 ukutsho. Loo nto ke ibenze ukuba bakhokele ngo-2 kuqanda qox. It is a little bit wet. There was drizzle around this morning. I-Australia ke iqalile ngalesibili inema-runs langu-399 kanti ke beyilahlekelwe ama-wickets lasihlanu. Steven Smith bekanema-runs langema-75 kanti ke Alex Carey bekanema-runs la-11. Bangete ke ema-runs la-12 kuphela, wabese ke Stuart Broad uyagadla ukhipha Carey lobeke nema-runs langu-22. Michael Stark ke naye ukhishiwe nguJames Anderson ngekubambisana na Jonny Bairstow anema-runs lasithupha nje kuphela. Kanti ke Steve Smith naye bekangatibeki phansi njengoba beka-akhonile ukuthi itholela i-century. Lekuyi-century yakhe yesibili eLords, kepha ke Josh Tongue ukhonile kumvimba njengoba amkhiphile sekanema-runs langu-110. Pat Cummins kanye na-Nathan Lyon bakhonile kungeta ema-runs lambalwa ngoba ke ebhodini Australia bese inema-runs langu-400. England ikhonile ukubakhipha bonke badlali be-Australia. Iwicket yokugcina ukuthi bayithathe beya Josh Hazelwood. I-Australia ke iphume seyinema-runs langu-416. England iye kusidlo sasemini inema-runs la-13 kungakawi iwicket. Kuningi okwenzekile kwezemidlalo kuleli sonto esiliphothulayo kusukela kumalungiselelo amabhokobhoko umqhudelwano we-Rugby Championship, aweBanyana Banyana umqhudelwano wendebe yomhlaba, ukwemukelwa kwethimba labadlali bakuleli elivele eGermany emqhudelwaneni okhethekile wemidlalo yama-Olympics, ukuqokwa kaMlifi Ntseki njengomqeqeshi we-Kaizer Chiefs kanye-ke namaqembu aphesheya athenge abadlali abasha. Ukubheka banzi lezi nezinye kwezemidlalo semukela uSenzo S Mashiho ongumethuli wezemidlalo emsakazweni iLigwalagwala FM. Senzo S, sikwamukele ekhaya jikelele. Angibonga kakhulu, ngiphinde ngibikelele nakubo bonke ababukeli. Sicela nje ukuthi uqale ngokusazisa ngezemidlalo nje eyihambe phambili kuleli kanye nakwamanye amazwe. Ya, hey, le vele besoyisinzile indaba yayo laphana i-Kaizer Chiefs la imangalise labaningi kakhulu bebangakakulizeli lokho lebakutholile kuyo i-camp ye-Kaizer Chiefs laphana eNaturena. Leti nguquko letindiwe laphana kulolu thimba lebaqeqeshi bavakalise kakhulu balandzeli be-Kaizer Chiefs bangakajabuli kahle ngaloku le banikete kona laphana e-Kaizer Chiefs kokuthi Molefi Ntseki kuyaba nguye lohola wona umkhumbi wemakhosi kulesi zinto etako. Labaningi babonakala ngathi lithemba abasinalo nakancane, kepha eqineni uniketiwe laphana Molefi Ntseki ukuthi akube nguye lo inhloko yabaqeqeshi laphana kulo qembu le-Kaizer Chiefs. Ngikolo ukukhuluma ngayo kakhulu, ngicabanga ukuthi vele kumpela sonke nje isahamba phambili yona indaba ye-Kaizer Chiefs. Kanti-ke lokunye lesikubonile kutheleka komqeqeshi lomusha walo qembu lemaZulu nasibuka lesikhona ngale KZN, siyabona nje ukuthi emaqembu ase-KZN nawo aqalile alungiselela yona isizini letako. Sengakatholi lutho lokutheni kuyo laphana e-Golden Arrows, kusasengilo iqembu lelisathulile ngaphandle nje kokuqinisekisa ukuthi laphana Pule Modi usukile laphana kulo qembu leBafana Besithende uyobajoyina yona i-Kaizer Chiefs. Sevele kanti uqalile ukuthi lolonga nebalingani bakhe labasha. Lokunye lesikubonile la ekhaya eNingizimu Afrika kungenelwa laphana kweqembu leMarumo Gallants njengoba vele likade imbazo laphana siye sikubona vele kwenteka nakulamanye amazwe ukuthi iqembu nalikade imbazo ku-division la bedlala khona badlali baye bahambe kulelo leqembu. Ngiloko lesibonako Kulo qembu leMarumo Gallants kulahlekelwa abadlali abaningi kakhulu, kanti lesiba nku ngilomnye wabadlali lohambe phambili, njengoba ngeminyaka wa-2022 29 June wajoyina yona eMarumo Gallants. 29 June uqinisekisa njengemdlali omusha weMamelodi Sundowns ubuye laphana lesiba nku. Kanti-ke Siphesihle Ndlovu ngilomnye wabadlali abasembili, naye likusasa lakhe belingacaci kahle, kepha ekugcineni ukhonile ukuthi ajoyine nayo laphana i-SuperSport United ngalokuphelele, uniketwe i-contract yeminyaka lemibili laphana Siphesihle Ndlovu. Ngicabanga ukuthi Gavin Hunt uchokotele lokho lakubonile kulesikhashana lafike ngaso laphana kuye Siphesihle Ndlovu. Ne-Chippa United nayo ngilenye lesemakuseni isayine laphana Augustine Mulenga, njengoba beselexoxisana naye labaningi bamade laphana Augustine Mulenga, so unjinja nje amaqembu lambala, kepha kwenyalo uhamba uphelela laphana eChippa United, bamnika inkoluleka yeminyaka lemibili. Asithemba ukuthi naye uyaba nesikhathi esihle laphana kuChippa United. Isikhukhune United lenye lemaqembu lelichaze lingendi kahle ngasemaphethelweni ayo isizini lesibuya kuyo, yona yethule abadlali abasha labayimfica, kanti-ke ipromote lababili bayo laphana iSikhukhune United. Kanti-ke lomnye wabadlali lohamba phambili kulo qembu layo iSikhukhune United nozinti lesimbona abamuhle laphana ku-Maritzburg United, lena ngumdlali osesemusha kakhulu, nguyecishe lesimbona ahamba phambili kulolu hlu lwabadlali abakhona laphana kuyo Sikhukhune United, nayo lilungiselela kakhulu kule season lesiya kuyo. Ngicabanga ukuthi ngito lethi ngasithi donse emehlo nasibuka la ekhaya eNingizimu Afrika kulawo maqembu, kepha vele beyawuba ngiyo lehamba phambili kakhulu ngile yendeke laphana eNaturena yakhe eMolefi Ntseki. Senzo S, mangabe ucabanga njengoba usho nawe ukuthi udaba lokuqashwa kukaMolefi Ntseki njengomqeqeshi omusha weKaizer Chiefs lapha eNaturena yikhona nje okuwundaba mlonyeni okuzoze kuhambela kungene nakuyimpela sonto. Uma ngabe ucabanga laba abaphatheke kabi nabangathokozile ngalesi sinqumo, yini le ebenza ukuthi babe bazizwe ngaleyo ndlela? Ngokubuka kwami Noxolo, ngicabanga ukuthi balandzeli beKaizer Chiefs nebalandzeli nje belibhola in general eNingizimu Afrika bebalindele kubona umqeqeshi loqhamuka mhlawumbe kulamanye emave, njengoba bekuvakele ukuthi kunemqeqeshi laphana Nasreddine Nabi walaphana eTunisia, ukuthi vele bekunguye leyawuthatha inzabo Kaizer Chiefs, kepha nabathola ukuthi ekugcineni akusabi nguye. Ngicabanga ukuthi ngikolo kubenda ukuthi bathukuthela kakhulu, baphinde futhi baba disappointed balandzeli belicembu la-Kaizer Chiefs. Kepha Molefi Ntseki akusingumqeqeshi lesingathi mhlambe akanalo likhono lokuthi angalihola laphana icembu le-Kaizer Chiefs, kepha ngicabanga ukuthi balandzeli bacabanga ukuthi licembu le-Kaizer Chiefs alibathathi serious, alibahloniphi ngokwenda tingucuko letifana nanathi, ngoba Molefi Ntseki bevele nje yakhona kulo cembu le-Kaizer Chiefs anguloye lobuke lona litsimba lebaqeqeshi leli belifaka phakathi yena atazwane ne-development yayo laphana e-Kaizer Chiefs. Ngicabanga ukuthi ngiloko nje balandzeli lokungakabaphathanga kahle ukuthi baphinde bacoka laphana umqeqeshi lo besolo akhona, kanti futhi neligama lakhe alikho etulu ngale ndlela leyo. So babona ukuthi i-challenge iyochubeka ibe khona kuleli qembu labo, angeke khona ukucoshisa eMamelodi Sundowns, angeke khona ukuthi idlale kahle nemadabi lasendlini ne-Orlando Pirates. Kepha ngokubuka kwami, yebo Molefi Ntseki mhlawumbe labaningi baphoxekile ngaye, ngiyacabanga ukuthi uyakhona ukuthi arise to the occasion, uyakhona ukuthi mhlawumbe alihlomemese laphana iqembu, kepha angeke kube malula. Angahluleka nje emidlalweni lembala yokuqala kuleli qembu, kuyawenda ukuthi i-pressure ibe inkulu kakhulukazi. Hayi, asibonge kakhulu-ke Senzo S ngesikhathi sakho-ke, ube nempelasonto emnandi. Mbukelo bekuSenzo S Mashiho oyintatheli yey'ndaba zemidlalo laphaya emsakazweni iLigwalagwala FM, ebesicubungula khona-ke iy'ndaba ey'hambe phambili emhlabeni wezemidlalo kule mpelasonto. Njengamanje-ke mbukela siqunga sey'tolo, uma ngabe sibuya sizobuya-ke sesikuphathele umculo omnandi kanjalo-ke nesimo sezulu ungayindawo. Hayi bo, uGayo uqeda kuperforma webakwethu waze wasishiya simangele lapha eshowini. Hayi uyabona nje mina nje unyembezi bese liphumile. Siyabonga kakhulu kumculo wethu othe wasinandisela. Mbukeli ke mangabe ke sesiqhubekela ke eindabeni ezingekho mnandi. Zingqongqiswe umlilo zaze zashona izingane ezimbili ekhaya lakubo eDoornkop eSoweto izolo. Abezimo eziphuthumayo eGoli bathi umfanyana oneminyaka emihlanu ubudala ushone ngesikhathi umatrasa belele kuwona uhangulwa ngumlilo oqalwe yikhandlela. Kuthe uma ngabe kufika abacimimlilo bathole umndeni kanye nomphakathi sebewucishile umlilo egunjini lokulala okuyilona belisha. Ngokusho kwabe Statistics SA phakathi konyaka u2020 kanye nonyaka u2022 zingaphezulu kwenkulungwane izingane ezashona ngenxa yomlilo lapha eNingizimu Afrika. Lesi sibalo ke sifaka phakathi izingane zayo yonke iminyaka ukusuka kulezo eseyibomvu kuya kulezo eseyithe ukukhula. I-Statistics SA sithi ke ezinye zezinto eziyimbangela yalokhu ukuthi ayikho kahle imikhankaso eqwashisa ngobungozi bomlilo, ikakhulukazi njengoba kusebusika nje, kanti futhi emjondolo abantu abahlala khona babudedengu. Ukuxovula banzi ke lombukeli sizawunxibelana ngeZoom nesithethi seenkonzo zikaxakeke eRhawutini uNana Rhatebe. Ababukeli ke singathanda into yokubana sibalumkise ukuba ezinye zeengxoxo zethu zinokuba novakalelo kwabo banentliziyo zi-ethe-ethe. Masikubulise sikwamkele enkqubeni Nana. Bulise kuwe, ngibulise nakubabukeli bethu. Sisi, ndicela into yokubana usicacisele ukuba niye nafika sinjani isimo kwindawo yexhwayelo. Ndiyacinga ukuba bekungakuhlanga. Bekungakuhlanga ngoba sithe sifika safika ukuthi i-community nama-family member akhonile ukuthi acime umlilo. Into ebonakalayo kule gumbi abantwana bebalele kuyo kunomatrasi kuphela. Manje bekunzima ukuthi nabo bangabona ukuthi kuyasha ngoba i-room elingaphandle. Yaba umuntu obonile ubone seku-later, bangena bacima basifonela, kodwa sathola ukuthi sebacedile ngoba kutsho wona lowo matrasi kuphela. Ingaba mhlawumbe niye nathi xa nifika imizimba yabantwana ibisabonakala? Yebo mama, imizimba ibisabonakala and kuyabonakala ukuthi lo mdadlana beka uke wafuna maybe ukumuva ukuthi ayofuna uncedo, azange akhone. Ngaleyo ndlela yingakho sisho ukuthi ikhandlela alingashiwa lilayitile, especially la kulala abantwana noma umuntu omdala ngeke ukwazi ukuthi kungayenzakalani. Mawulala uyacima, i-open flame uyisebenzisa nje mawusabhekile. Siyaqonda sisi into yokubana kwesi siganeko sihlaba umxhelo ngenene. Ndiyaqonda nokuba iintsapho bezibolekisana ngesijwili kukhalwa. Xa nifika nina nifike injani imeko yentsapho? Sifike kubuhlungu kakhulu ngoba labantu bazamile ukuthi basave amathambo wabo. Kwakuthi akukhonakali ngaleso sikhathi umlilo bawuthola ukuthi abantwana sebashile. Nathi sebasifonela, akuthathanga not even more than 13 minutes we were there, but sifike ukuthi isimo sesingenye indlela. Bekubuhlungu kakhulu ubona ukuthi abazali babuhlungu nabomakhelwane sebabajwayele abantwana, naye umama abantwana bekangekho right. Ibuhlungu kakhulu, uzawulahlekelwa ngumntana emlilweni. Ingaba mhlambe kuba siyabona nalapha kwimifanekiso into yokubana le minino imililo iyanwenwa, ingaba zikhona ezinye izakhiwo ezithe zachaphazeleka? Azikho ezinye izakhiwo ezachaphazeleka ngoba i-room elingaphandle ejardini. Njengokubuye wathetha wena sisinani into yokubana njengoko kusebusika abantu mabaqiniseke uba bayawacima amakhandlela ngaphambi kokuba balale. Siyaqonda nakwindawo mhlambe ezisemaphandleni kukho izinto ezifana nombawula. Ukuxhobisa ngakumbi ababukeli bethu, ungathi zeziphi ezinye izinto ekufuneka ukubana sisisizwe siziqaphele njengoko kusebusika ukuba sisijamelane nemikhwa efana nale? Kumanje nje ngale nyanga kaJune sibe nabantu abashonile abawu-8 ababulawa ama-open flame. Isitofu ebasebenzisayo ngesikhathi uzothatha i-two plate uthi awuthi ngizifudumeze ugcine ulala kanti ingubo iyabamba lapho bese kuyasha. Imbawula lo khulume ngayo, imbawula kakhulu into esingafuni ukuthi ihlale endlini isikhathi eside, ibanga ukuthi abantu babulawe smoke. Abantu bayalala babulawe smoke inhalation. Ikhandlela yilo elikhulu kakhulu esibona ukuthi libanga imililo endlini eyiningi. Abantu bekucelile ukuthi ikhandlela mawulisebenzisa, sicela ukuthi noma ungathatha ibhodlela le-mayonnaise or le-peanut butter uliwashe, then pour a bit of soil, lithela umhlabathi omncane uhafule ikhandlela lakho ulenze half, then ulifake ngaphakathi. Makunjalo noma kukuthi liyaphela or liyawa liyowela phakathi kwebhodlela, ayikho into embi ezoyenzakala. Nama-heater siwabonile ukuthi abantu bashiya ama-heater athi ngifuna ukuthi ngithole ku-warm, but we have ama-curtains, we have anything that can be a spark, and indlu ingasha ibangelwa yileyo heater ekuyivulele wena ungekho. Siyaqonda into yokubana ngoku ngenene njengobusisho uba lixesha lasebusika, abantu bayalayita amakhandlela nembawula, lelona xesha apho sibona into yokubana zithe gqolo ukuxhaphaka iziganeko ezimila kunje. Zingakanani mhlawumbe indawo enike nabizwa khona ingakumbi ngeli xesha? Okwamanje between the months of May and June sesibe na over 65 structural fires. So masithi structural sibala yona imikhukhu, imijondolo, sibala nazo izindlu, and sesiyabona ukuthi imililo ayisayenzeki kumjondolo kuphela, nasezindlini imililo yasendlini seyakhuphuka. Nama gas stoves, we have one incident ye gas stove and la kuye kwasha khona. So sesiyabona ukuthi imililo over 65 fires ekukuthi kushe izindlu. Ukubuyela nje kule ngxelo besibinayo yababantwana bathe bangqungqa batsha, ingaba mhlambe ikhona inkxaso enikezwe usapho kwaye mhlambe kuzakwenzeka ntoni? Ingaba mhlambe bazawukhelwa indlu entsha, inkqubela phambili ithini? Ngoba akusiyindlu le eshile, yi-room elingaphansi, and kule room kusho nje indawo la abantwana bebalele khona kuma-mattress, bekunganalutho ngaphakathi endlini. Manje indlu ayishanga yonke, kubonakala nje umlilo kule side belino-mattress, kodwa siye sababizela namanye ama-departments okuwukuthi bangakhona ukuthi bancedisane nabo. Sibambe ngazo zozibini, siyathemba into yokubana nosapho luyawuthuthuzeleka ngale lahleko ingaka. Siyabulela ngexesha lakho. Kubonga mina sisi. Lowo kombukeli besincokola naye nguye uNana Rhatebe, isithethi seenkonzo zikaxekeke eRhawutini. Sidlana indlebe naye ke ngesiganeko esihlabisa umxhelo sokufa ngokungenasini kwabantwana ababini abasuka phantsi kophahla olunye eSoweto. Xa unozibona nawe mbukeli ujamelene nesi siganeko esimila kunje, iwe emnxebeni ufowunele iinkonzo zikaxakeka apha eRhawutini kwinombolo ethi 011 375 5911. Ukuyiphindwa kwakhona ithi 011 375 5911. Ngoku mbukeli masirhabule sifince siye evenkileni, siyabuya sawubhatala amatyala. To a report by Gun Free South Africa, gun violence is the leading cause of murder in South Africa. You have about 9,000 guns that are annually reported to either have been stolen or missing. We have a problem with the influx of guns into our society. Another gruesome mass killing here. It's the availability, it's the easy access to the weapons that's the issue. Let's make it difficult also to obtain guns. It's so difficult to get a licensed firearm, but it's so easy to get illegal firearm. We're going to get every gun. Ngokuhlala nathi nisabukele kaloku nithe ingca kumba zamehlo, nihleli nathi apha ekhaya jikelele, kwaye siza kuni ngqo kumagumbi ethu osasazo apha e-Auckland Park eRhawutini. Mamtshali, userayithi ntombi? Hayi, ndisegrand sana. Hayi, masiqhube. Mbukeli, njengamanje ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Iyaqala namhlanje imbizo yesikhombisa yehhovisi likamengameli yokulalela izikhalo zomphakathi eMnambithi enyakatho yeKwaZulu-Natal. Linyukile inani labantu ababhubhe ngethuba lezikhukhula eNanda kwiphondo laKwaZulu-Natal. Anindihoyi na! Sabelani niyamenya, mamelani niyabizwa. Bekuya kuthetha banaka kade zenife. Beniya kubizwa ngubani na zenisabele. Bekuya kubonga bani na zenimamele. Ikhwelo lityala kaloku mzwako wethu. Niyamenywa niyakhwetywa. Ngezandla zinobubele zindembelele. Kwisitwayizane ekhaya. Nibizwa nonke jikelele. Isikhwebu sambona kaloku simnandi ngwaqhubelana. Umengameli uCyril Ramaphosa uzonikela esifundeni uThukela eMnambithi enyakatho yeKwaZulu-Natal ukuyosingatha ihlandla lesikhombisa lembizo yokulalela izikhalo zomphakathi. Zicela izakhamuzi ezidla imbuya ngothi ezakhele omasipala abathathu abangaphansi kwesifunda uThukela. Umengameli ke uCyril Ramaphosa usehambele izifundazwe eziyisithupha lapho elalela khona bukhoma ingqinamba eyikhungethe umphakathi. The President will give an in-depth analysis of the work of the district development model. You'd remember that KZN is one of the first provinces to have piloted DDM. And as I've said, the intention is to ensure that we do away with the fragmentation with respect to planning, and that government works in unison in all three spheres of government with respect to planning, budgeting and implementation. The President will give an overview of the strides made since the conceptualization of the DDM model in 2019. Umongameli uCyril Ramaphosa umemele onke amalungu emanyano ye-Southern African Customs ukuba akhuthaze ukuxhamla kwemihlambi yahlukeneyo kwezoqoqosho yaye anyuse izinga lorhwebo kumazwe ngamazwe Afrika. Umele namashishini orhwebo nokunyuswa komgangatho weziseko zophuhliso kulamazwe angazantsi kwilizwekazi Afrika. Isakho ibandakanya amalungu amahlanu eSwatini, eBotswana, eLesotho, eNamibia kunye noMzantsi Afrika. uRamaphosa bekwingqungquthela yaseburhulumenteni neentloko zesakho esatwini. Lihlatyiwe ikhwelo kumalungu e-SACU ukuba abe inyanda enye eliqilima ukuza nenguqu kummandla wamazwe angezantsi we-Afrika. We are well positioned, Your Majesty, Heads of State and Government, to use our collective revenues to support industrial capacity and infrastructure development within the SACU Union. We cannot be content that Africa's share in global trade is a mere 3%. Umongameli Ramaphosa uthe kukhulu okusengenziwa ukunyusela amazwe akummandla ongezantsi welizwekazi iAfrika kwinqanaba eliphezulu lophuhliso. Unabe wathi ingqungquthela yalonyaka kuye kwadingeka inikeze ingqwalasela ekuqinisekiseni ukubandakanyeka kwemihlambi eyahlukeneyo ukuqhubela phambili ufunquko kuqoqosho lwamalungu e-SACU, unxibelelwano ngorhwebo nomanyano. We should prioritize economic infrastructure. uRamaphosa uphinde wabandakanya imiphumela yokungaboni ngasonye okuphakathi kweRussia neUkraine. Just as countries were beginning to recover in the aftermath of COVID-19, the global economy was further and has been further weakened by the Russia-Ukraine conflict. uRamaphosa ukhatshwa ngumphathiswa wezorhwebo noshishino, umphathiswa wezolimo, inguqu yezomhlaba nophuhliso lwasezilalini, umphathiswa wezezimali nomkomishinala waseSARS. Lifikelele kwisixhenxe inani eliqinisekisiweyo labantu abasutywa kukufa kwiimvula ezimandla ezikhatshwa sisivuthevuthe somoya KwaZulu-Natal kule veki. Abahlali basabala ilahleko emva kokuba izindlu nezinto zabo ziye zatshabalala. Iindlela, iintambo zombane kuquka nezikolo nazo zifumene umonakalo. Izidumbu ezitholakale echwebeni kuthiwa kungenzeka kube abantu abamuke eCato Crest eMayville. Amaphoyisa kanye nabezimo eziphuthumayo bebekule ndawo. Kunokwesaba ukuthi kungase kube khona abanye abatholakalayo njengoba ukufunwa kwabalahlekile kusaqhubeka. Uhulumeni uthi bangaphezu kwa-150 abantu abasale bengenamakhaya eThekwini, njengoba kunabantu abangu-500 abathintekile. Imizi engu-70 ibibhidlikile yaphela eThekwini, kwathi engaphezu kwekhulu yalimala yacekeleka phansi. Singaqinisekisa nje ukuthi kunemizimba emibili etholakele lapha endaweni yaseBayhead. Bayakholelwa ekutheni lemizimba ingaba abantu abamukile ngesikhathi kunezikhukhula ngolesibili. Izakhamizi zaseFolweni eningizimu yeTheku zithi zilahlekelwe yikho konke ngenkathi amanzi ekhukhula imizi. uPhilani Mthembu obekhathazekile uthi ulahlekelwe yikho konke. Lona osedla umhlalaphansi uthi kuzoba nzima ukwakha kabusha impilo yakhe. Ngizizwa ngiphatheka kabuhlungu kakhulu ngoba nokusebenza ngisasebenzi. Uma sengizoqala phansi ngithi ngithenga lempahla, angisenawo amandla. Awasekho amandla ukuthi ngingakwazi ukuphumelela. Inhliziyo yami ngiyibona ibuhlungu kakhulu. Izakhamizi zithi bezikhathazekile zibuka amanzi omhosha oseduze nemizi yabo ungena endlini. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Kubulawa ngesihluku owesifazane oneminyaka engama-70 ubudala e-Alwal North e-Eastern Cape. Kukholakala ukuthi isisulu sibulawe umzukulu waso neminyaka engama-30 ubudala oyisigqila seyidakamizwa. Umphakathi kule ndawo ufuna ukuthi abomthetho baqinise isandla ukulwa nokusetshenziswa kweyidakamizwa. Esinye isiganeko sokubulawa kwasekhini, usapho lwexhoba lumemelela agwetywe sona sigwebo siqatha umrhanelwa. Lukwathi ludidekile ukuba ingaba yintoni kanye ekhokhelele kwesi sehlo semanyukunyezi. The body, I tried to check, I don't know whether the titties were there, the eyes were sitting, everything was dark. I even didn't see the face. His grandmother was naked. Ukanti umtyholwa ubanjiwe kwaye ujongene netyala lokubulala. Kona kona ukuthi kubulawa umuntu omkhulu kangaka unama-70 eminyaka ekwabulawa ngumzukulwane wakhe lo ebomondla emkhathalela apha ekhaya. Loo nto ixela ukuthi umntwana lo ngokwalapha kuye emzimbeni ebengaphili kuye. Esi sehlo sikwabeke esithatheni umba wolwaphulomthetho oluqatseleyo kunye nokusetyenziswa kweziyobisi ngamandla ephondweni. Ebezi-abuser ii-drugs but ebengaphili kakuhle, engaphilisi umakhulu kakuhle, ebengaphilisi umakhulu kakuhle for a long time, but sizamile, sizama nomakhulu ezama ukwenzela esi sizukulu sakhe silunge, but umntana ngumntana nomkhethela indlela ukuba akayiphili. Umrhanelwa uza kuvela kwinkundla kamantyi kungekudala. Kukwatyalwe unontlalontle ukuzokunikezela intuthuzelo ngokwasemphefumlweni kolu sapho. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC e-Alwal North. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela u-Aaron Motsoaledi uzosiphosela inselele isinqumo senkantolo ephakeme ehlele ePitoli esiphikisane nokuqedwa kweyimvume ezikhethekile ezigunyaza izakhamuzi zaseZimbabwe ukuba zibhace kuleli. Isinqumo sokuqala senkantolo sivune inhlangano engenzi inzuzo iHelen Suzman Foundation kanye nenhlangano emele abokufika ababhace kuleli. Kulesi sinqumo ke inkantolo ibalule ukuthi isinqumo sikaMotsoaledi sokuqeda imvume ekhethekile egunyaza abadabuka eZimbabwe ukubhaca kuleli asikho emthethweni, sinjalo nje asihambisani nomthethosisekelo. Kwesesibili isicelo esifakwe inhlangano ebhekele izakhamuzi zaseZimbabwe kuleli, inkantolo inqume ukuthi kuyicala ukubopha noma uphindisele emuva izakhamuzi zaseZimbabwe eyibhace eNingizimu Afrika ezinemvume ekhethekile eyagunyazwa ngonyaka u-2009. Ngoku mbukeli, masijikise amabambo ngoku sijonge kwezamazwe ngamazwe. Ubusuku besithathu bodushe buye batyhutyha kwizixeko ezikhulu zaseFrance. 40,000 amapolisa athunyelwe kwilizwe lonke, phantse aphindwe kane anamanani ahlanganiswe ngolwesithathu. Kodwa bekukho iimpawu ezimbalwa zokuba izibheno zikarhulumente ziyakuphelisa oludushe. Umongameli uEmmanuel Macron ulwela ukunqanda uqhushululo oluqhubekayo olubangelwe kukudutyulwa ngamapolisa komntwana okwishumi elivisayo wase-Algeria naseMorocco kutshanje. Hayi ke mbukeliwe ekhaya jikelele, qiniseka into yokubana awugqusha lazi, kuba xa sibuya ikhona into ekhala kamnandi. We take you behind the scenes of the industry. From new breakthroughs in science and medicine. And introduce you to some of the big players that are shaping the future of technology. We need a human-centered, evolution. We should use this 4IR to advance people, not to disadvantage people. To the latest gadgets and apps that are revolutionizing the way we live our lives, this show is the go-to source. Catch Network every Saturday at 8 p.m. Get in touch with SABC News. Call us if you have any news leads, stories, tip-offs, or simply issues you are grappling with as a community. Call us on 011 714 6133. Alternatively, email us at news@sabc.co.za. SABC News, your voice, independent and impartial. SABC News has signed a code of conduct that is enforced by the Broadcasting Complaints Commission of South Africa. Under the code, we are committed to broadcasting news that is accurate, comment that is fair, and programming that is not harmful to children, does not amount to hate speech, and contains no gratuitous violence or explicit sex. If you think we are not living up to that code, you may inform the Broadcasting Complaints Commission of South Africa. Direct any complaint to P.O. Box 412365, Craig Hall 2024, or send a fax to 011 326 3198 or email to bccsa@nabsa.co.za. For more information, please visit www.bccsa.co.za. Enkosi ngokuhlala nathi nasasibukele kaloku apha ekhaya jikelele. Umthandazo Gatya yimvumi esiyaziyo nesiyithandayo ngothando luka Love. Uye waqala ke ukucula esemncinci, safunda kumabanga phantsi esikolweni, ecula ekwayeleni. Kodwa ngoku seke mdala seke ngaka. Usicule kamnandi gqithi namhlanje apha ekhaya jikelele. Ngase ubukhona mbukeli, hey, umbono endiwubonileyo abafoti bethu ngoku bemfota, the expressions yewethu ngase uyibonile, uchukumise incaka yengcambu yenhliziyo yawo wonke umuntu. Anikwazi ke wena apha ekhaya, ngiqinisekile uba ubume ngenyawo. Mthandazo, hawu, ndicimba uzothi hey ngala voice yakho. Unjani? Hayi, ndisemhle noko, kunjani ku? Ndiyaphila nam. Yey, wasichukumisa ngengoma yakho. Yey, andazi nangoku isaringa apha ezindlebeni zam. Ndiqinisekile into yokubana even the time wawucinga uba bhala le ngoma wawukwisimo esithile in your life. That's why nangoku sikwazi uba siyireceive ngale ndlela oyikhupha ngayo nawe. Ya uphuma kwayo ndandikwindawo emnyama kakhulu, kodwa ke umculo wam hayi nguwo wonke ongam. Ngenye ixesha ndijonga iimeko zabantu, what people have been through, and ndiyithathe ndiyidibanise, ndenze umculo, because injongo yam kuchukumisa umphefumlo, utrenda no-achieve zonke ezinye izinto zinto eziza kamva. Eyona nto ndijongene nayo intliziyo yomntu. Intliziyo ngenene, ndingatsho into yokubana uchukumisile umphefumlo wethu. Yenseni. Hey. Yeah. Hayi, ndiyazama noko. Sikubonile phaa ku-TikTok. I mean, you were just speaking about into yokutrenda. Uye wacela into yokubana kube khona abantu abakuzamela le ngoma uyirilisayo namhlanje. Ungathi mhlawumbe amandla e-social media, because abanye abantu bayibetha hayi suku social media, but uye wawasebenzisa amandla e-social media. Khawusichubele banzi ngaloo nto. Yeah, i-social media ndiyibonile indisebenzela kakhulu. I mean, ndinengoma noJohn Legend namhlanje because of his social media, and ndingumfanyana nje ozisukela endaweni encinci ekuthiwa kwaMatyasana in the south of Johannesburg, eCofimvaba. You'd never really think ubana ungaphuma into ezolo hlobo. Nam ayonto endandiyi-imaginishilele uba ngenye imini ndoze ndibe noJohn Legend, but because of i-power ye-social media. Kodwa ke more than anything, nokukholelwa kwisiphiwo sakho nesakhono sakho ibalulekile, nonikela ke kuThixo. So it was just i-balance nje of i-social media, i-faith and u-understanda ne-purpose yakho nje as an artist. So nisafonelana noJohn Legend? Ungamxelela ngokuthi ayibo ndise ekhaya jikelele. Uyeza nako, ndithe makazondibhekha apha ne-interview, usebhasini esuke eAmerica. Ibhasi? Yeah. Esuke eAmerica. Hayi, ndathi ngathi ine-spice le nto yakho. Ndifuna umthi kaloku uthathe iselfie uthi ayikho ntle nokholoza apha ekhaya jikelele, makazwakale. Yenze kanjani loo nto? Because iyasothusa singuMzantsi Afrika sikubona uba hayibo, njengoba usitsho nawe uba umthandazo Gatya usukele eCofimvaba, but you are making it globally. Yenzeke njani into yokubana ucollaborate noJohn Legend? Iqale nge-open verse challenge. Ndiyakhumbula ndandirelease i-EP on the same day, so ndithi mandingene nje ku-social media ndijonge uba zeziphi ii-playlists endikuzo. Xa ndingena kuTikTok, gqi ngoJohn Legend phaa. Ona mani, le ngoma imnandi. And kuJohn Legend, xa ndisiya ku-auditions bendisoloko ndicula iingoma zakhe. Kho le ngoma yakhe, "I will stay with you through the ups and Loo ngoma leyo ndiyicule kuyo yonke audition. So xa ndibona leya, ndivele ndaconnecta because I've always been ifan yakhe, and ndathatha i-screenshot ndisendele manager, ndithi, "Hey, kukho le ngoma kaJohn Legend, i-open verse, ndithi man, I need to try this out, ikhona into enosenzela yona lena ntsika." Athi, "No, go for it." Ekuseni ndivuke nyhani, ndiye estudio, sifike sirekhode. 30 minutes later ndiyipostile le nto, hayi, seyiphuphuma uTikTok, zii-notification. Kodwa hayi ke, ndake ndayikhalala nefowuni, ndayibeka le, yakhala yodwa. Later waphinda uJohn Legend waphendula kwakulaa phone, ndaqonda hayi ngoku, hayi. Hayi ke ngoku, sekusenzeka imilingo. Hayi, kuyahanjwa ngoku. Ndatsho ndathi social media ubalulekile social media yakho. So from apho ke sawa saperforma sobabini. So one surprise nalapho, because wayebhukiwe. So la mindi la veki nditrenda ngayo, it so happened uba naye uza kweli cala, ubhukiwe. Iinto zikaThixo. Uyayibona, hayi, wathula. Abantu bamase, "Ah, John Legend, ama please khawufake lo mfo mani, khawuphuhlise italente yalo mfo." Hayi, wathi cwaka, kanti uyayazi yena uba hayi, ndinento enkulu Ujolisephi? Endiyiplanele lo mfo. Siyafowunelwa phaa, kuthiwa kanileqe nize apha, kukho into enantsikayo ekhawulezileyo, but ningachazi. Hayi, siye nyathi, asiposti ku-social media, sazi uba nje sine-event, it's a corporate event, akuthethwa nix, kuthiwa ningatsho nix. Asifika phaa, kuthiwa awuyazi into oyizele umthandazo apho, uyayazi, unayo nje i-idea uba uzele ntoni apha? Ndithi, No, andinayo." Ndazi uba it's a corporate event. Kuthiwa hayi ke, uJohn Legend ulapha, elapha nje uthe masikukhangele, ufuna udibana nawe niperforme le ngoma nobabini. Suphosisa. Hayi, yabona laa mini, hayi, ndizibone laa mini uba ndiyiyongo le type ifeyintayo. Hayi bo. Hayi. Wave wathini? Andiyazi uba andifeyintanga kanjani, ngoba ndake ndazilibala nozilibala, ndaphinda ndazitswema. Inoba ubani ubuza uJohn Legend, ubani uJohn Legend? Hayi, ndikwelinye ilizwe nam, ndikomnye umhlaba. Ndiqonda hayi man, andiyazi nyhani le nto yenzeka, ingathi kuzawuthiwa kuyaxoka. Ndicimele nje, ndiwavule, basamile abo bantu bandixelela ezi ndaba balapha. But ke kuyo yonke loo nto ndakhumbula uba ziimpendulo zale mithandazo yale minyaka, nokwakuhlupheka, uThixo uyaphendula uba uyandibhasa for ukwazi unyamezela and ndikholelwe kuye sekumnyama. So yeah, it was one of those nje. Then ke. Emveni koba siyiperformile, saqhubeka ke ngoku ngencoko uba mayenziwe ke ngoku ifakwe uBlack Coffee to give it i-African feel. Nyhani uBlack Coffee besendinayo incoko endinayo naye ebe-interested, wathi hayi, masiyenzeni. Sayenza ke, iphelile ngoku ingoma, ilinde nje ukhutshwa. So ndim nayo John Legend nobhuti. Uyabelieva xa ubani uthi ndim noJohn Legend, like sentsho yinto soyiqhelile ngokuba jonga ndim uJohn Legend, uBlack Coffee, like nini niyi-one, ninto eyi-one. Ah, noko ndiyandiqhela, uyabona ngoku ndikhuthazwa nale uba usebhasini ezayo ngoku ezondibhekisha, so Ezokubhekisha, ubhekisha wena. Hayi, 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 ulife umklokhile mtshana, ulife umklokhile. And elibali ulibalisayo, senditsho nam nje mandithulile nje, it's a proof that possibilities are endless, and ndiqinisekile nakuwe yinto eyohlala ibubungqina, noba mhlambe sowudibene neentsunguzi zobumnyama, uzawujonga laa mini uthi heyi, uye walunga uThixo. Khawusisherele into yokubana i-future yakho ime njani. Ndiyaqonda into yobana kunengoma oyirilisayo, ndiyibonile kuTikTok, yathi 30 June. Ayijikanga mos? Hayi, iphumile. Khawusixelele ngayo and your future projects also. Okay, so ndenze le nto kuthiwa xa ufike phaa phezulu, send the lift back down, because nam ndonyulwe ngabantu, bandenza umuntu, bandiphucula, bandibeka phezulu. So nam ndiye ndabuyela kwakulaa TikTok, ndayokhangela, ndabhaca, these talented artists. Sabawela ubhaqa. Yho, sabawela. They are very talented. Omnye nguMilo from eLesotho, noTroy Beats. Akona no man, because ndiconnectile nabo, mna ndiyayithanda into enesingqi seAfrika. So ebefake laa nto kuthiwa yikostina. So ndaconnecta kakhulu nalaa instrument. Angona ama ndacela abantu ke bakaTikTok uba mabandikhangelise aba bafo, nyhani babathega, and then ndareacha out kubo, ndathi madoda, andithumele le beat, ndingene estudio, senzeni le ngoma, siyirelease, ndifuna uzama ndibone uba ndinganceda mna kwisini na. And bayivuyela loo nto nyhani, sayenza ingoma yaphela, nabo abantu bayithanda ingekaphumi abantu. So I'm just hoping uba nayo ke izawuthatha nezabo impilo, izibeke kwelinye inqanaba. Oh yes, oh yes. Yizoyiperforma namhlanje, siyilinde ngabovu. Yes. Abantu ke ngoku xa bekufuna, befuna ukukulandela, befuna ukukubhukha, andazi ngoku njengoba sowukhudla amagxa noJohn Legend, uba i-rate lapha phezulu, bakulandela phi? Ndikho kuTwitter, Mthandazo Gatya, ndikho ku-Instagram, Mthandazo Gatya, TikTok, Mthandazo Gatya, Facebook, Mthandazo Gatya, akho underscore, akho ntoni, Mthandazo Gatya. Email, they can email josyentertainmentpr@gmail.com. Ndiyafumaneka apho for i-bookings, okanye bangasenda uWhatsApp, okanye batsalele uLebo Mlangeni ku-061 439 5806. Z, jonga, siyabulela ngexesha lakho, asikwazi into yobana silinde la performance yakho, and ndifuna ukuyitsho ndiyigcinanise kwembukela into yokubana izawuqala apha ekhaya, noba uyibalisa uthi uzothi uyive apha ekhaya jikelele. Njengoba siya evenkileni, njengoko ucula kamnandi, ndifuna usise evenkileni ngalaa tone yalo ngoma, siyabuya, siya evenkileni. Nantsi ikhamera ngeyakho, siya evenkileni. Ngithi lalelani siyabuya, hlala lapha ehlalweni ngasuke siyabuya. Ekhaya jikelele. The student, they said to the teachers, enough is enough. We will take this into the street, we demonstrate, we protest to show that we are against this. In 36 hours of the start of a march by 10,000 pupils in protest against Afrikaans, 29 people were dead and 250 injured. The least that they could have done, yes, it was to give us a whip, not shoot bullets and kill us. Those fathers who were shooting were really killing and were really out to kill and kill children. Now, you can imagine, I still ask, as in that song, Senzeni. I don't know what did we do that was that worse to deserve a bullet instead of a book. Kumnandi uhlelo lwe-SABC olungungqa phambili nolusakaza ngolimi lwesiZulu i-Asikhulume, Let's Talk, lubuyile komabonakude benu babukeli. Baba, wena ungafisa ukuthi uhlelo lwe-Asikhulume lukhulume ngani? Indaba ye-load shedding iyaphazamisa. Bawuhamba ugesi bayangibamba. Kodwa kwagesi hayi kusilimaza kakhulu, amabhizinisi awasasebenzi. Ungabona emotweni kanjani seshayisene ngendaba njalo ama-potholes asemgwaqeni. Amaphoyisa phela asadla intshontsho. Manje intshontsho uzoshona. Nathi asikhoni ukusebenza. Amathuba omsebenzi siyi-youth siyayidinga imisebenzi. Bayehlise ama-price ekudla, aze abanye abantu abasebenzi baphila ngemali yegrant. Sifisa kukhulunywe ngale nto yokuhlukumeza kwabantu besifazane nengane encane. Simzwile, sanilalela. Asihlangane njalo ngolwesibili ku-SABC 1 ne-DTT. Asikhulume, Let's Talk. Siphinde sikwamukele mbukeli la ekhaya jikelele breakfast show. Sorry mbukeli. Kanti-ke njengamanje mbukeli ake sibheke indaba ezemidlalo. Owabe eyibamba esiswini eqenjini lesizwe iBafana Bafana kanye neKaizer Chiefs uLinda Buthelezi uthi usese ngokugcwele isinqumo sokuqokwa kukaMlefi Ntseki njengomqeqeshi omusha wamakhosi. Ntseki lona eminyaka lengama-53 ungena esikhundleni semceceshi Atazwane ngekuphazama kweliso. Lo mceceshi wokudzabuka eFree State waba yingxenye yenhloko yelitsimba lebaceceshi kanye nekuthuthukiswa kwabadlali abancane baleli cembu ngenyanga yeNkwenkweti 2021. Lokhu kuta ngemva kokuthi-ke libhantshi ligcwale umoya ecenjini lesive. Ntseki-ke akasike aceceshe licembu lelidlala ebholeni lelikhokhelwako, kepha uceceshile emacenjini esive lamanyenti ebafana labancane. This is the greatest move they've made. I'm very happy that Kaizer Motaung has actually came up with this kind of decision. Ntseki has been with the kids, the youth in particular, a teacher by profession. That means this person has got knowledge as far as kids are concerned, and sports in particular. He has done so well. He has been appointed for the national team, and that shows that this person has an ability that he can coach. Coaching Kaizer Chiefs, it has always been a hot seat. If you go there, you obviously have a strong mind, a strong responsibility that you need to take. And I'm glad because Ntseki has a support with that team. Kanti-ke nemhlatilo osebentela umsakazo we-SABC uvumelana naButhelezi. Uthi imidlalo yekucala ngiyo-ke letowenta abantu babone ukuthi uphetheni lo mceceshi. Needs to be given a chance, but I know Chiefs fans are getting a little bit frustrated. No trophies in 8 years, so it's been a long time coming, and he has to produce. There's no doubt he's got to produce quickly, because if he doesn't, the fans are really going to get on his back. He's obviously worked with Arthur, he's worked with Dylan Shepherd, so he knows them well. So let's give him a chance and see how he does. But if results are not forthcoming early, it's going to be tough. Kutomele Ntseki abe nesibindi sokumelana nebalandzeli baleli cembu. South African football needs Chiefs to be strong. I think we need a strong Chiefs to compete with the Pirates and the Sundowns. And to have seen what we've seen in the last few years is not acceptable as far as Chiefs fans and people are concerned. So I just hope that it's the right appointment, but no doubt the results will tell us. Balandzeli belibhola letinyawo nabo ke bavete imivo yabo. First of all, I'm not a Khosi fan, but I think it's a good move for Kaizer Chiefs. We have seen Atazwane was in doing great. For me, Molefi Ntseki, I don't think he's the right coach because the whole time he's been there on the background watching everything. Molefi Ntseki, when I'm checking his track record, he was not so popular. And I don't know whether he'll take Chiefs to the highest level at the present moment. I think he's not the fit coach to coach Kaizer Chiefs due to the past he had with Bafana Bafana. Zwane na Dylan Shepherd sebatosebenzisana naNtseki. Leli cembu ke selitibophelele ukuthi litomeseka lo mceceshi wabo lomusha kulolu hambo lwakhe lokubayisa empumelelweni. Ebholeni lombhoxo amabhokobhoko abancane abehlele ukuyibamba iqine uma esebhekene neqembu lase-Italy emdlalweni wesibili weqoqo u-C emqhudelwaneni wendebe yomhlaba abaneminyaka engaphansi kwengama-20 ubudala ePaarl. Kepha-ke umbukeli lo mdlalo ubulukhuni phela kwazise kuyiwe nje ekhefini iqembu lakuleli liza ngemuva ngamaphuzu ayi-14 eqandeni. Nicolas Gasparini. with the throw. Rough them up. And Italy getting some strong forward momentum through their maul. And penalty try is the call from the referee. South Africa under early pressure. He couldn't see the ball at the bottom of that pile. Italy powering ahead with their maul, and Federico Pisani breaking away from the maul and just unable to stretch. But try scored. The follow-up is good from Nicola Gasparini. That's once. One stop called by the referee as the junior Springboks get their rumble on. That's a green player that's down. With Juan Els now having to break away from the advancing wall. Tackle made by Brisichella. And Khan for Letterganger. That is infinitely better from South Africa. Katlego Letebele getting his second try of the tournament. South Africa's vice captain. Right, mbukeli wam, qiniseka into yokubana awugqushalazi kuba xa sibuya ikhona into ekhala kamnandi siniphathele yona, basibiza i-rapture ngayindawo. Heavy rains have caused huge destruction in the Western Cape over the past week. At least 2 people have lost their lives and property and roads have been badly damaged. Some towns have been cut off from the world. And a former journalist laid down her pen to assist the elderly in getting the medical care they desperately need. That's in this week's Focus. Incisive and insightful. Friday evening at 8:30 on SABC2. Re utlwile sello sa hao, o batla ditaba ka leleme la hao. Indaba ze-SABC, umthombo othembekileyo wendaba kuwe. Izindaba ze-SABC okuyizindaba ongezethemba seziyatholakala ku-digital terrestrial television eyaziwa nge-DTT kanye naku-SABC Plus. Ka gore re kwešiša ka kudu-kudu ditaba tšeo di lego bohlokwa go wena. Fumana ditaba tsa matjhabeng ka leleme la hao. SABC, lentswe la hao, re ikemetse, ha re kgethe nku ka pere. Are you interested in the luxurious and flexi vibes of leisure? And staying on top of fashion, beauty and wellness trends? Are you interested in live music performances and exploring the creativity in the arts? Or just love marveling at the amazing global scenery? Are you hitting the road for an all-time adventure while you're nibbling here and there? Well, Trends Live is where all of that and more is at. We're here to set the mood for the weekend and keep you up to date on the latest trends. We're switching it up. Catch us on our new time slot, delivered to you by fresh new faces and an exceptional team. See you every Friday at 8 p.m. on the SABC News Channel. This is where it all begins. The program that breaks the news of the day and reflects on what South Africans talk about. Morning Live is rich in content and is driven by dynamic reflections and analysis. And that is your heavy rains, very cold afternoon temperatures. This is where facts and the truth always win the day. We get the newsmakers and ask the uncomfortable questions. And revive the defense of their title. Morning Live goes beyond unveiling raw data to generate debate, setting public discourse agenda. When did it become your business? Who do you think you're talking to? Well, I'm asking a question. Wow, that's Mr. Paul O'Sullivan there. We at the SABC bring you news that is independent, impartial. How y'all doing this morning? Ninjani? Thina basibiza Rapture 90s. Oh, Maria, oba, oba, oba. Oh, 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 oh. Maria, oba, oba, oba. Let's go. Sundela. Zibidi bidi bidi ba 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 da. Zibidi ba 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 da. Sundela. Zibidi bidi bidi ba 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 da. Zibidi ba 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 da. Let's go. Sithando sam, ndikuthanda nyanyana, wena ungubambo lwam. Uhleli usecaleni kwam, noma bengathini na. You are my only one, and nothing will never change. Sisithembiso sami kuwe, nguye lo, nguye lo, nguye lo, oncumisa inhliziyo yam. Come on, girl, sing it. Nguye lo, nguye lo, nguye lo, oncumisa inhliziyo yami. Sondela. Ba-ba-ba-da. Zibidi ba-ba-ba-da. Sondela. Zibidi bidi bidi ba-ba-ba-da. Zibidi ba-ba-ba-da. Can I rap for you? Turn it down just a little bit, girl. I wanna take you to the moon and give you the world. Or we could go to Neptune if you prefer. Dinner or breakfast, yo, whatever is served, huh? You look good and cook good and feel good. Everything about you is a feel good. Your eyes are like the stars, no reflection. And your mind is the closest thing to perfection. And between us is my aunt and connections. And every time you walk, no interceptions. You should know that I've got your protection. And I will lead you to the right direction. Dame un beso, s'il vous plaît. Let's go to the room so we can play. Or we could go to the park, enjoy the day. Look in each other's eyes and enjoy the stay. I wanna strum your body like a guitar. We salsa dancing like dancing with the stars. Woman are from Venus and man are from Mars. Y'all, we love each other too much like God and the stars. I'm young, black, rich and I'm proud. My name is Smooth Blue, please just say it aloud. I said I'm young, black, rich and I'm proud. I got Clash on the track and she's running the mouth. Zibidi bidi bidi ba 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 da. Zibidi ba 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 da. Sondela. Zibidi bidi bidi ba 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 da. Zibidi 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 bidi bidi ba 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 da. Zibidi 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 bidi bidi ba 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 da. Zibidi ba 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 da. Let's go. Oh. Heavy rains have caused huge destruction in the Western Cape over the past week. At least 2 people have lost their lives and property and roads have been badly damaged. Some towns have been cut off from the world. And a former journalist laid down her pen to assist the elderly in getting the medical care they desperately need. That's in this week's Focus. Incisive and insightful. Friday evening at 8:30 on SABC 2. SABC News gives you a 24-hour news channel in all indigenous languages, the first of its kind. The channel will provide news bulletins, current affairs, and proceedings directly from Parliament in Afrikaans, ngesiZulu, ngesiXhosa, ulimi lwaseTswana, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngesiSwati, ngesiNdebele. Catch the channel on DTT and SABC Plus. SABC News, independent, impartial. Ndi muthu wa anzela u ḓa u ṱanzwa goloi hafha, mara u bva tshe tsha itea a thi tsha zwi ṱoḓa no nyaga u ḓa hafha. Zwi a mbaisa ende zwi vhaisa nṋe ndi ndoṱhe, zwi vhaisa na vhananga, ngauri tsho vha tshone tshiendedzi tshine sa vhunga ndi tshi to ḓi shuma ndo vha ndo kona u tshi swikelela. Heyi goloi i tonga ndi yone vhutshilo hanga, arali so zwino ngari na vhutshilo hanga vhutshilo, ngori vha khou vhona mafago ima afha ndi maḓi a ni tou hwala nga goloi ḽa, a huna maḓi. Mara zwa zwino zwithu zwanga zwoṱhe zwo ima, zwo tou tsera. Zwine ra zwi vhona nga murahu ha musi hezwo zwithu zwo itea, ri ḓo wana uri hoyu muthu u na u tshuwesa nga maanḓa, u na mazhuluzhulu. U nga zwi tenda hezwo uri zwi khou itea, fhedzi a ri nasi mapholisa hayo masino ri khou a dzhia ri tshi a kudza khothoni uri vha bve hafhanoni kha inoni uniform ya blue. Hezwi zwoṱhe vha ḓo zwi vhona nga Ḽavhuraru kha SABC 2 nga 8:30. Sikamkele mbukeli la ekhaya jikelele breakfast show. Siyabonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Njengamanje ke singena engosini yethu lapho sibheka khona ezobuciko obehlukahlukene. Okuyahlala nje kumangaza ke mbukeli futhi kuhlaba umxhwele ngezobuciko ukuthi ngisho nento ethatheka kalula nje omunye umuntu angaba nomqondo wehlukile wokwenza okungalindelekile, kepha ukukhombisa ubuchule nokujula komqondo womuntu. Lalela ke ngobumba nje kuphela kanye nopende abehlukahlukene ungayithola usuyiphilisa ngokwakha izinto ezahlukahlukene ezobuciko obufuze lobu obubizwa nge-ceramic art. Namhlanje ke lapha e-studio sethu semukela ubaba Leonard Nyathi weNyathi Arts Creations. Baba uNyathi, sikubingelele ekhaya jikelele. Ngiyalibingelela lami ekuseni namhlanje, ngibonga ukuhlanganela namalunga ekhaya jikelele. Siyabonga kakhulu baba ukuthi ube nathi namhlanje kusenave sithokozile bakithi. Ngiyabona nje ngokubuka umsebenzi wakho baba, sazongena sixoxe ngawo kabanzi. Kodwa ngiyabona ngokubuka ukuthi cha unentshisakelo, unayo intshisakalo yokwenza lo msebenzi. Ingabe uqale nini ukwenza lo msebenzi nanokuthi yini le eyakwenza ukuthi uqale ukwenza? Umsebenzi lo ngiuqale ngo-1982. It was 17 January 1982 ngiqala ukwenza umsebenzi ukufundela umsebenzi wezandla. Into eyayenza ukuthi ngize ngibe lentshisekelo enkulu ukuthi ngibe ngibona abanye abantu noma bengafundile, kodwa uma ukuthi banomsebenzi wezandla bekhona ukuphila. So ikhona lami okwayenza ukuthi ngize ngibambelele from 1982 kuze kufike manje, angikaze ngimakethe, ngimakethwa ngumsebenzi. Umakhetha umsebenzi wakho iwona okukhulumelayo. Iwona engikhulumelayo. Kodwa ke ngiyazi ukuthi baba ngo-2010 yize noma waqala ke kudala ukwenza lo msebenzi, kodwa ngo-2010 wawubusuvula ke indawo yakho kahle hle. Awusitshele nje ngayo. Ngo-2010 ngacala sengivula indawo ngoba ngangisebenza ngibone kuphele, ngisebenze kwendawo futhi kuphele, ngase ngibona ukuthi kade why ngingazenzeli, ngoba lapho engifika khona yimi engizobe ngisebenzisa ulwazi lwami emuntwini onemali. So ngase ngisithi kangicale nami owami umsebenzi. Ngo-2010 ngaregister icompany, ngashiya umsebenzi engibe ngiwusebenza, ngaqala ukuyafundisa. Vele intshisekelo yami kwakuyikuthi kangifundise, ngithathe lokho engilakho ngikubisele back to the community, ukuze abantwana, ikakhulu abantwana bengakhona ukuthi bengene kulokho, bayakhona ukuthi uthole ukuthi sebephuma ezintweni eziningi, because iyadinga i-concentration ukuthi uhlale ucabanga more things ukuthi nawe uphile. Manje baba ke zingaki nje mhlawumbe bangakanani nani labafundi bakhe abangaphansi kwakho abafundisa kwenza lo msebenzi? Ngiqale ngo-2011 ngafundisa eDaveyton, a school with special need, abantwana aba mentally handicapped. So ngasuka laphana ngaphuma ngafundisa eBushbuck Ridge. Kube kunabantu abangu-40. Ngaphinda ngaphuma laphana ngafundisa eMdantsane okube kunabantu abayi-10. And local lapha Johannesburg nginethemba kunabantu more than 30 or 40. Abanye asebezenzela umsebenzi ukusebenza kimi. Yebo. Khona manje ngifundisa e-Alex. Yes. E-Alex Mall in partnership with Netcare, Lucha Hub. They are being sponsored ES. Ne-youth at work. So ngile 9 people, 9 students engibafundisa laphana, unfortunately bayaqeda namhlanje. Hawu, bayaqeda namhlanje, siyababongela. Bayaqeda namhlanje, ibona abapenda some of lezi izinto ozibona la. Esisibona lapha namhlanje. Manje baba, ngiyaqonda ukuthi amakhasimende akho anokucela izinto ezihlukahlukene ukuthi hey baba, mina ngicela ungikhandela lokhu, mina ngicela ungenzela lokhu. Manje ikuphi nje osuke wakwenza mhlawumbe ongathi hey, uyabona ngenzela usibani bani lokhu, kwakuyilokhu, ngiyayigqaja ngakho, ngiproud ngalokhu? Uma ungabheka laphayana, kune trophy engiyiphetheyo laphayana. I trophy liyana ngiyenzele ES. Kuneyinye eke yabe itrenda manje ekade inge culinary exhibition. A competition. So ibe itrenda ku SABC, ike yaphuma phose 4-5 times. So yizo izinto engiziqhenya ngazo, plus ngiziqhenya ukuthi kunabantwana engiyazi ukuthi they are going to have another life ezotshintsha ngokubafundisa imisebenzi yezandla. Yebo, ezoshintsha ikakhulukazi lesikhathi manje baba, ngoba imisebenzi ayikho nkosi yami, izingane ziyahamba ziyofunda ezikoleni kodwa imisebenzi ingaveli. Sekuyasiza impela ukuthi ngesikhathi samanje engathi ungaba nento oyenza ngezandla zakho ozokwazi ukuthi uyenze bese uyakwazi ukuthi ke uyiphilise ngayo. Webaba ke, ake sibukeke na umsebenzi wakho nje ukusichazeleke mhlawumbe ngezinye ukuthi wenza ama plate, izinkomishi, zinkamba, konke lokhu ukuthi mhlawumbe kusuke kuyini nje uma ngabe usuqala usukwenza, umuphi lomqondo utholayo ukuthi angikhande kuliplate bese ngiyenza ngikudwebe ngeindlovu phakathi, noma mhlawumbe uzwa ngekhasimende ukuthi unolicelana? Okokuqala ngiqale ngiyenze le oyiphethe. I bot shape. Yabona nje mina nje thina njengoba sesiyintsha nje wena baba, ngafaka la into zama cheese bami la nama crackers mangizoseva abantu. Ngiyathatha ngibheke ukuthi kuleyo ndawo bathanda ini. So kunezinye indawo like ongaya kubo game reserve, uthole ukuthi kunama elephant, ama indlovu, ama giraffe and what. So ngiyabheka ukuthi kuleyo ndawo or kulelo lizwe bathandana. So ngibe sengiyayenza those things. Uma ngingayenza lezo zinto, abanye bazahle befike bethanda ukuthi uthanda indlovu ngoba bajabulela indlovu. Lokho okuphethe i spoon rest. That is African painting there. So like Ndebele design. Ndebele design or Yamazulu, Yamaxhosa design. So ngiyayenza all those languages, ama cultures abo ukuthi bathanda in. Yabona nje sengiyabona ke la abangathenga lokhu. Uyabona inkampani, yabona ngunika ama ideas okudayisa. Uyabona nje abangajabulela lokhu, mhlambe laba inkampani zalaba abantu catering abaphekayo. Uthola ukuthi traditional wedding, umshado wesiZulu rumabo. Mase bebekile lapho ukudla kwakho. Bese besebenzisa lokhu ke kube isiZulu la babeka izipuni zabo ukuze abantu bezokwazi kuyiserve. Ikho lokho kakhulu. Kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Bese kuba nenkomishi lapha ngaphesheya, ngiyayibona inkomishi naye inezilwane zasendle zisezula. Inkomishi le ngiyayenza ngibe sengiyabheka ukuthi sometimes uma ngabe ngihamba like ngathola iclient eNamibia. eNamibia kungathi kunama desert kancane. Kakhulu. So yikhona ubona ngiyathatha ngifake ama zebra bese ngiyabheka nezinye izinto abazithanda kakhulu. So sengiyayenza kanjalo, then sengiyakufaka ku Facebook, then uma ukuthi client yabe ngifollower izosho ukuthi ufuna leso. So baba ke, if umuntu mhlawumbe osekhaya uyawuthanda lo msebenzi wakho, uyafisa ukuthi naye nje yabona mina sengicabanga i-dinner set nje, ama plate ami, ama side plate nezinkomishi zami, uyakwazi mhlawumbe ukuthi ngikunike mhlawumbe isithombe sami kanje esidwetshiwe mhlawumbe bese uyangifakela la emapletini? Yiwo umsebenzi esiwenzayo, because thina into esiyenzayo, engiyenzayo mina ngiyi product developer. Ungakunika any shape, ngiyibeka njengoba injalo, ngiyibumba from scratch. Manje baba, mengabe umuntu osekhaya kefisa naye ukuthi yena umenzele something, utholakala phi, utholakala kuphi, ikuphi lapha abangaxhumana nawe khona? Ngine i-Facebook yami iNyathi Arts. Noma Leonard Nyathi. Ngibe sengizoba ne-Instagram iNyathi Arts Creations. Then i-telephone number yami 083 951 9713. Cela uyiphinde futhi baba. 083 Yebo. 951 Yes. 9713. 13. 13. Yes. Sibonge kakhulu Babunyathi kuba nawe, sikufisela konke okuhle, engathi ungaqhubeka nomsebenzi wakho omuhle, kakhulukazi umsebenzi wokufundisa intsha ukuze nayo izoba naso isinkwa sakusasa. Sibonge kakhulu. Nami ngibonge kakhulu, ngingasazange ngihlangane ne-Greater Neo. I-Greater Neo ngiyoku-Greater ma-garlic, ginger and yes, biscuit, chocolate and also siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ke baba. Hayi ke umbukeli lowo bekubaba uLeonard Nyathi, yena kungumnikazi weNyathi Arts Creations. Ugxile kakhulu emsebenzini wozobuciko obizwa nge-ceramic art ayenzayo lapha. Bengithi nje ngifuna ukubheka inamba kababa ngimphindele yona uma ngabe ufisa ukuxhumana naye. Ithi 0839519713, 0839519713 uma ngabe ke uyafisa ukuthi akwenzele noma ngabe imuphi umsebenzi ofisayo. Njengamanje ke futhi imbukela sibuyele ngaseyitolo sithi kuyokhokha izikweletu, sizobuya emva komzuzwana. Sihamba phambili kuleli hora, yaqala namhlanje imbizo yesikhombisa ihhovisi likaMengameli yokulalela izikhalo zomphakathi eMnambithi enyakatho yeKwaZulu Natal. Linyukile inani labantu ababhubhe ngethuba lezikhukhula eNanda kwiphondo laKwaZulu Natal. Anindihoyi na! Sabelani niyamenya, mamelani niyabizwa. Bekuyakuthetha abanakakade zenive. Beniyakubizwa ngubani na zenisabele. Bekuyakubonga bani na zenimamele. Ikhwelo lityala kaloku mzwako wethu. Niyamenywa niyakhwetywa. Ngezandla zinobubele zindembelele. Kusitwayizane ekhaya, nibizwa nonke jikelele. Isikhwebu sombona kaloku simnandi ngwesibelana. Umengameli uCyril Ramaphosa uzonikela esifundeni uThukela eMnambithi enyakatho KwaZulu Natal ukuyosingatha ihlandla lesikhombisa lembizo yokulalela izikhalo zomphakathi. Zicela ku-61% izakhamuzi ezidla imbuya ngothi ezakhele omasipala abathathu abangaphansi kwesifunda uThukela. Umengameli uCyril Ramaphosa usehambele izifundazwe eziyisithupha lapho elalela khona bukhoma ingqinamba eyikhungethe umphakathi. The president will give an in-depth analysis of the work of the district development model. You'd remember that KZN is one of the first provinces to have piloted DDM. And as I've said, the intention is to ensure that we do away with the fragmentation with respect to planning, and that government works in unison in all three spheres of government with respect to planning, budgeting, and implementation. The president will give an overview of the strides made since the conceptualization of the DDM model in 2019. Isebe lezophuhliso loluntu kwiphondo laKwaZulu Natal lithi liza kunika uncedo kubantu abathe bonakalelwa emva kwesaqhwithi esihlasele umasipala ombaxa waseThekwini ekuqaleni kwale veki. Kusenjalo, inani labantu abasweleke kule ntlekela linyuke laya kutsho kwi-7 ngokufunyanwa kwemizimba yamaxhoba amabini angaphezulu kumjelo seThekwini. Kukho uloyiko lokuba elinani linganyuka njengoko kusaqhutywa ugqogqo lokukhangela abantu abalahlekileyo. Urhulumente uthi likhule nama-50 abantu abaye bashiywa bengenamakhaya kummandla waseThekwini kwaye bangaphezulu kwama-500 abachaphazekileyo. Amaqela olawulo intlekele asahlola umonakalo. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela uAaron Motsoaledi uzosiphosela inselele isinqumo senkantolo ephakeme ehlele ePitoli esiphikisane nokuqedwa kwezimvume ezikhethekile ezigunyaza izakhamuzi zaseZimbabwe ukuba zibhace kuleli. Isinqumo sokuqala senkantolo sivune inhlangano engenzi inzuzo iHelen Suzman Foundation kanye nenhlangano emele abokufika ababhace kuleli. Kulesi sinqumo inkantolo ibalule ukuthi isinqumo sikaMotsoaledi sokuqeda imvume ekhethekile egunyaza abadabuka eZimbabwe ukubhaca kuleli asikho emthethweni, siyinjalo nje asihambisani nomthetho sisekelo. Kwesesibili isicelo esifakwe inhlangano ebhekele izakhamuzi zaseZimbabwe kuleli, inkantolo inqume ukuthi kuyicala ukubopha noma ukuphindisela emuva izakhamuzi zaseZimbabwe eyibhace eNingizimu Afrika ezineyimvume ikhethekile eyagunyazwa ngo-2009. Ziyakhula izimemelelo zokuba umbutho oyimbumba yezomkhosi iNATO uqinisekise ukuba liyamkelwa ilizwe lase-Ukraine kuwo. IPoland neLithuania zithi zizakuqinisekisa ukuba i-Ukraine iyazibandakanya kulo mbutho. Umongameli waseBelarus uAlexandra ulumkise ngokunwenwa kwefutha leNATO esithi oko sisenzo sokuqhwaya udushe. I-NATO ihlabela mgama namadiledile okuhobeshela i-Ukraine phantsi kwephiko layo. Lo mba uza kuba phambili kwiingxoxo zengqungquthela ye-NATO eLithuania kule nyanga izayo. Nayo i-Ukraine sele inike intluva ukuba iza kudinga mkhombandlela osingise ekubeni lilungu le-NATO. So first of all, I think it's too early to pre-announce the outcome of the Vilnius summit. There are ongoing consultations, as there always will be when we have important decisions to make. But I'm absolutely confident that at the Vilnius summit, allies will find common ground. I-NATO ayifuni nokuva, iyazandisa, yamkela neSweden phantsi kwayo. ISweden icacisa ngelithi ifuna ukhuseleko olungqingqwa ngokuzibandakanya neNATO. The only thing that can end the cycle of aggressions against its neighbors is NATO membership. Hence, for peace, we need Ukraine in NATO. INorway ibethelele yokuba iza kuyixhasa iUkraine. Russia's invasion of Ukraine is the big issue, of course. So I think we have seen the whole of Europe and the whole of the West joining the principles around the UN Charter. So for us, it's very important that the meeting gives a very strong signal of support to Ukraine, and that we know it will, because NATO is very united on this issue. ISweden neFinland zafaka isicelo sokuba phantsi kweNATO. IFinland yazibandakanya ngo-April kulo mbutho ophuma silwe. Sweden ukuzibandakanya ibisaphazanyiswe sisithintelo esiphuma kwiTurkey nakwiHungary. Ngokumbukeli, masirhabule sifince kuqikelelo lwemozulu.